dyma ni yn cyrraedd mynydd Americ yn yr Alban. Y sôn ydy bod chi'n gallu gweld wyddfa o fan hyn, sydd yn oedo yn man hira yn Brydain, lle da chi'n gallu gweld o un man i'r llall, 144 o illdirodd. A golygfa ni heddiw ydy hyn. Cachu. Ond ta waith. And your birth, and my birth.